Felicia Tisu kembali menjadi sorotan saat kabar pernikahan Kesang Pangarep dan Erina Gudono bikin heboh publik. Mantan kekasih Kesang itu mengunggah sebuah pesan manis tentang wanita. Apa yang wanita inginkan terlepas dari ras, agama, warna kulit, saya harus tetap dihormati sebagai wanita, kata Felicia Tisu dalam unggahannya. Itu tak membuat saya kurang dari manusia manapun, karena masing-masing kita memiliki kesempatan untuk memperjuangkan hak-hak kita. Sambungnya, diketahui, Felicia Tisu dan Kesang Pangarep pernah menjalin asmara, kala keduanya sama-sama bersekolah di Singapura. Bahkan kabarnya Felicia sudah dekat dengan Ibu Iriana dan Joko Widodo. Begitu pula dengan Kesang yang sudah dekat dengan keluarga Felicia Tisu. Sayangnya, hubungan keduanya harus kandas di tengah jalan hingga sempat menimbulkan perselisihan.